Selamu aleyküm. Gelê Zaza, şima senîn î, şima baş î? Înşallah şima zaf baş î. Ez ewta yew estanik vana bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê herra ma, bi ziwanê qezay ma ez vana. Înşallah ay ki bizan bi ko zaf baş bo. Vanî zemanê verê de yew tucar beno. Çimê jê zî, yew çimê jê raşt kor o, çimê jê kor o. Tira vayn tucaro kor. Zaf cesûr o, zaf zengîn o, zaf pehlîwan o. O cawo ke şew şêro, şar newtano roc şêro. Andik zengîn o, andik jîyat o. Ey yew lajê jê zî beno, namê jê Mehmûd o. Lajê xwu ra zaf hes keno. Lajê xwu vano, ez gerek enî lajê xwu însantî, bi rehm, bi ehlê însanan rê ez ê pîl bika. Lajê xwu erşaweno daîma cawo ke ders danê, şono medresa het, xocaya het, seyda het ders gêno. Ey şo zeman bê zeman hinî lajê jê roj yeno vano, bawo, vano, yew do ders bido mi hinî çin o. Dersa mi medresan de temam a. Vano, pî jê vano, lajê, madem kî medresan temam a, zeman xirab o, ez to erşawena mektebê herbî zî. Cawo ke senî wa dersa herbî danî, şimşêrî senî wa şuxulnenî, istor senî wa roşenî, yabana ti veyşan manî ti se kenî, vano ez to erşawena, çand serrî zî erşawena wêra. Vano temam bawo. Lajê xwu erşaweno mektebê herban zî, şono ders gêno, şo zeman bê zeman laj rojê yeno, vano bawo, vano dersa mi temam bî. Temam bî lajê mi, temam. Ey tucar zî lajê xwu ra hewnêno kî zaf yew mêrdimo baş o. Rehmanlî yo, jîyatî yo, egît o, pehlîwan o. Vano hewaw mi wayşto, Allahu Teala ayo laj daw mi. Ey vano lajê mi, vano temam. Vano madem kî dersê to temam bî, vano siba şo niha. Şo ez 500 heb altun dana to, şo pazar. Ma veynî hela ti enî altunana ti çand heban vêşî kenî. Ti se kenî? Ey altuna dano lajê xo, lajê jê şono pazara gêreno, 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 eger ki yew ca di pazar de yew cinaza wêra da, eger hîrê hey mêrdimî wêra di çuwa girota, yew vano qurum, yew vano tarp, yew vano qurum, ek danê a cenaza ro. Eno şono vano lele, vano şima qey Allay ra nêtersenî, vano eno mêrdim merde o, vano qe, vano nihay şima saygî şima merdanî çin o. Şima qey danî ena cenaza ro? Enî vanî bo mi ra bo, guro gurê to nîyo, şo rayirê xo de. Adetê ma ana wa, yew mêrdimo bimiro, deyn biko, deynê xo nêdo bimiro, ma cawo ke halq zaf o, însanî zaf î, a cinaza ay deynê jê ser o, ê keno parçe parçe keno, eno adetê ma wo. Adetê şima wo e. Ey vano ez, şima vanî se, perê şima çandê ser o yî? Enî vanî perê ma 300 altun ser o, 300 hebî altun ser o e. A baban vano peranê xo bigênê şêrê, vano ena cinaza mekuynî. Vano tamam. Peranê jîn dano, înî şonî, ey hewnîno oyo cinaza tena mendî, sewbîna yew wêra nêmend. Veynda tay mêrdim wêra vano lele, vano qay Allay, vano bêrê mi rey ma ena cinaza hewanî, ma berî bişuwî, ma mezel biqedê, ma defin bikî, baba heqê şima çi bi ez vêşî dana şima, kemî nêdana şima. Vanî tamam. Ey gînî cinaza wenanî, o gînî benî cami, ma va eyro ma vanî cami veya kilîse, kura be se benî şuwenî, o benî mezel qedênenî, ê defin kenî, vano heqê şima çand keno, vano heqê ma zî, ma vajî 300 heb altun keno, gîno heqê jî zî dano, perê tede nêmaneno. Çekî Mehmûdî nêmaneno. Mehmûd rayirî se enon şando yeno ke pî jê veyndano, tucaro kor veyndano vano, Mehmûdê mi, vano hele bê veyn to se ke. Şono vano to se ke lajê mi? Wallah bawo, vano ez mi se ke. Vano ez şiya enî çî bigîya, vano ez ewnîya hîrê hey mêrdimî yew cinaza merda tewişta keno, yew dano piro yew ronano, yew dano piro yew ronano. Van va leya leya eno çîyo şima qey ana wa kenî, vala deynê ma ser o, deynê ma nêda û merdo, adetê ma ana wa û kura de pazar û însan zaf o, ma ê kuenî wa îbret û renê wana nêko. O van va perê şima çandî, van va 300 domanim girot ay 300 heb altuna xo da jîn. Vano ez ame mi va şima hadê ma qay Allah rê hîrê hebî mêrdim wêra mi tewîştî. Mi reyde hamey ma cenaze jê ber cami de şit, ma be mezelê jê kend, ma deke Tirb o ez ameya. Perê mi çik bî mi dayê, wullah baba perê mi nêmendî. Vano lajê mi aferîn to nî. Vano bo mi verê zî to ra va lajê mi, wexto ke ti şî to tîcaret kerd se, însantê, yanî însantên perena ver yena. Wexto ke yew mêrdimo ke însan ehlê Allay nêbo se, ay ê mêrdim veng o. Bo mi to ra va însantê verê pera yena. Rehma Allay verê pera yena. Giro baş baş o, giro nêbaş nêbaş o. Bo lajê mi to başê ke, Allah zî to ra razî yo, ez înşallah to ra razî ya. Vano to baş kî ena ke. Tam vana, vana yaqişmişê to bena ena gure. Ey vano lajê mi temam, vano hêdî çimê mi to birna, ti baş o însanî. Vano şo niha. Vano siba şo pazar ra 10 hey mêrdiman bigî be, ma serê aşm o, ma gerek tucar wenî, ma gerek berî bazirganê xo, berî malzemeyê xo biroşî bêrî. Vano şo pazar ra 10 hey emelan bigî be, vano wa to rey bêrî. Eno şino veyndano vano 10 hebî emelê mi rê lazim a, yew aşm şonî tîcaret ma nînî, boş ma kamênî wa bêrî, wira 10 hebî hemen yenî û xo ver şanano gêno hetê pî xo. Pî jê vano Mehmûdê mi to erdî, vano erd. Ey de vano lajê mi vinde, ez tay vatiş estî zî îna vaja, hema eger ay vatişanê mi nêkenî se, enî nêbenî. Vano tamam baba, vano ma kerdî. Ey tay çî îna perseno, hewnêno çimê jê nêbirneno. Tucaro kor. Vano tamam. Vano Mehmûdê mi enî nêbenî. Eyna ber şewa şêrî. Ay danî piro şonî, vano lajê mi siba gilana şo pazar, cawo ke emelê vindetê. Vano vaj kî ez ma siba ra şonî heta di aşmî nînî. Ma mal benê roşên, ma bazirganî, tucarî. Ay mêrdimo ke ma rey bêro ma heqê jê danî. Yalaniz ehlê rehm, ehlê Allay, însantên duşmîş bo, însan bo. Eslan ve esla heram gerek nêko. Vano ana vaj, hele kan yew hame se vano ber. Veyndano dîk yew mêrdim hame. Yew mêrdim hame xo ver şanano, yeno hetê pî vano wila bawo, hawk to va mi veynda, vano in tuk tena hame. Eno tena hame lajê mi, ey tamam vano, hele ez tira persan. Tay qalan tira perseno vano wellahî eno mêrdim ma rî beno. Mêrdimo ke ma gêrenî eno yo. Vano Mehmûd lajê mi vano eno ma rî beno. Ma rî beno bawo e. Vano bes, vano tî o yo, di heb zî rijberê ma yê verên ê, şima çar hebî. Çar hebî şima bes î. Gora ba xo tîcaret bikinî. Vano yalaniz bazirgan, serê bazirgana ti nî Mehmûdê mi. O yo. O yo baba e, beno ana wa vano beno. Tamam baba, vano ti ay wa razî veynên, tamam. Veynda jîn danê, baranê jîn wenanê, hazir keno, în hereket kenî, vano yalaniz bo mi goş ser, ez yew çî şima ra vana. Vano şima ewta şonê durax, durax, her durax vano şima serbest ê, şima vindenî vindê, mevindê mevindê. Aw şima kura di wenî, yalaniz şima kewtî çulanê Libya, ay quma ma, ay niha wira di yew îne esto. Îne awka jê zaf a, beraqa bilûr a. Bew şima aya awk ra newrî. Şima aya awk ser o nêvindî. Eslan şima teşt bimirî, şima wira barê xo nêronî, şêrînî. Vayn tamam. O în xatir îna wazeno, în ray kenî ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra, yenî durax, durax ronanî, yenî durax ronanî, yenî duraxo tam pî jê va. Wêra di ronanî. Namê ay tucaro ke bazara zî erdo, nameyê jê zî Ruh o. Bazirgan başî. Ruh vano ki ma uta di ronanî. Enî vano, Mehmûd vano, vano bo mi ra bo. Vano pî mi Ruh, vano pî mi mi ra vato ki ewta meronî, vano to ra zî va. Vano qey ti eqis kenî, vanî ma uta ronanî. Vano ney, vano ma uta ronanî. Vano tucar başî ez a yan tî? Serekê bazirgana vano ez a tî? Vano tî. Vano madem ki esta ma uta ronanî. Wêra di ronanî. Ey wêra di ronanî, dî ki awka xo wenî, devanê xo aw danî, rehetî kenî, dî ki şew bî, yewî veynda ha ho, ha ho, ez veyşana, gedêm veyşanî, ma perîşanî, qay tay çî çin o bidê ma, qay Allah ez wa bera gedêm borî. Ver bi înî yena, yena hewnên yew cenî ya. Ey serokê bazirgana gêno manê ciwalana tay erzaq veceno dano bide, vano bigî şiwa gedê to borî. Ey dano bide, cenêk ray manena, o zî dima yewaş yewaş dima şono, cenêk ê nêveynena. Cenêk şona yew zerrê yew tere. Eger gedê ja zî wêra, gedê ja dê xiş bî ha ha wêna, Vana gedêm, vana wellahî, vana tay tucarî hamey, malê jîn zaf o, vana arayek ma darû da bide, pêro merdî, yew tena mend, çimê jî kor bi, rema. Vano gilana malê jî yo. Vano ez emşo tay non virazena, darû dekena ma, ez bena dana jîn û wa borî bimrî, ay mal ma gilan gênî. Ey eno goştareno. Dîk cenêk warîşt, no manê, în manê terh dî. În mêrik nêvênê. Cenêk, dîk cenêk giroti, tay non viraşt, hazir ke, deke manê yew torbî, wêra dileqna, va ez serê sibay şifeqî rew bena dana jîn. Wa borî bimrî. Ê eno senî ke wa cenêk wêra ronana, eno torbî gêno, ano ay mezmî wêra hetê xwu dekeno manê yewna torbî û ay dekeno manê yewna torbî, yewna torbî dekeno beno wêra dileqneno. Cay erzaqî de giş keno. Cenêk wardena şifeqî ay non gêne yena veynda jîn dana, vana şima ma rakunê, vana şima ma rê hewlî kerd, vana şima tay erzaq da mi, ma da gedanê xwu, kêfê jîn ame emşo we, vana mi va ez zî qarşê şima de mecûb nêmana, mi zî eno tay non viraşt mi şima rê erdo. Eno vano tamam. Eno vano tamam, vano ay bid mi, vano eno tay ma het o, vano eno zî biber gedanê xwu rê. Vana tam. Û a gêna ya ray kona. Ya senîk ray kona şona hetê gedanê xwu, vana wellahî, vana în eno non zî da ma, ma borî, însan kî weş viraşto. Ê a cenî û gedê xwu senîk wenî zehîr o, ca mirenî, kor benî mirenî. Ê eno gilana ruh în dima şono, în dima şono, serokê bazirgana şono, în dima şono tehra hewnêno kî egîn pêro merdî, dormarê ter hewnêno kî eger erzaq zaf o, zaf o, zaf o. Kam hame wêra şew çî berdo daw jîn, în merdo, erzaqê jîn giroto. Ey vano eno erzaqî ma benî de, vano eno erzaq ma senî wa berî, vano ez eka nişna bera, vano ma kêk cîro amê ez ema bena. Ey yeno în resin, vano hadê ma wenî ma şonî. Ha ewta ha wira wenanê şonî, devanê xwu wenanê ziring, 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 ziring. Bazirgan yeno yew şaristanî ver. Yeno yew şaristanî ver, eger yew keynek wira vindeta vana ha ho, ha ho, şima kura şonî, meşêrê, şima qey gûnîya xwu teyşan bî, şima kura şonî. Eno vano keynê xeyr o, vano xeyr o, vano ewta de yew îjda esto, vano serd yo ra yeno ewta, vano çandik û çand hey mêrdimî estî weno, vano semedê ay way ma serd yo ray de 40 heb keyneka bankila, ma 40 heb mêşna zî gênî anê ewta dekenî binê çadir, vano wexto ke eno îjda hame enîna weno û agêreno şono heta yew serr nîno. Vano ma enîna nêdî bide esto, vano şehîrê xwu feka keno. Enî kura do eno îjda, vano bo qarşû ay niha esta çadira xişn, vano wêra do. Şono hewnêno, eke 40 heb keynek anî ke wêra besta pey zincîl, 40 heb zî deva besta. Ey vano eno îjda key yeno, vano eno îjda key ki vano eyro yeno, ma vajî saet 2 de yeno. Vano saet wexto 2 de hema name, vano hewr beno, toz û dûman benî, hewr giran beno, vano zîpik varena, heway gozan varena. Vano ay çax yeno. Ay çax yeno. Eno şimşêrê xwu têj keno, vindeno, vindeno, dî ki hewr bi, niha giran bi, heway zîpik niha vara, eno şimşêrê xwu têj keno, wêra vindeno, dî ki îjda hame, van pîr û pîl û zaf xişn o. Ê eno şimşêr senîk fîno binê niha jê, serê jê dara beno. Serê jê dara beno, xeber şona şaristanî, vana yew mêrdim hamew daw îjdar û îjda kîşto û vana gûnya jê ta vana şê hetan kura. Vana keynekî zî girotî veraday, vano şimşêrê xwu rê zincîrî pêro qerfnay, keynekî zî veraday, vano mêşnê zî veraday. Ey xeber şona ay şaristan zî yew qiralê jê esto. Xeber şona êrî o veyndano vano şêrê bigî berê. Yew vatişê mi esto, ez tira vana. Ey veynda jê danê ê gê benî van eno, qiral tira vano bo mi ra bo. Vano yew waadê mi esto. Mi vato ay mêrdimo enî nihay bikişo, eno îjday bikişo, ez keyna xwu dana bide. Vano keyna xwu yî dana to, ez sozê xwu ser o ya. Eno vano tamam, vano ez keyna to gêna, vano ma şonî, ma dayşta hamey se vano ez bena. Vano tamam şêrî. Ê eno rayîr seyanon ha uta ha wira, ha uta ha wira, rojan yenî yenî yewna şaristanî ver, eger yew mêrdim wêra vindeto, vano le, le şima kura şonî, le şima kura şonî, vano wêra vindênê meşirî. Eno vano xeyr o yaw, ti ma ra vanî se? Vano bo ewta mor, eno şehîrê ma esto, ena sûka ma esta ya. Vano hewt hebî eşqîyay estê. Vano eno eşqîyay eka şima veynî, vano malê şima pêro şima ra gênî, şima sera birnenî, kişenî. Enî kura dî? Vano bo hanêkî ay ko esto ya, ay ko ra ay terh esta Kêjîn zî wêra. Kêjîn wêra û e. Ey eno bazirgan gêno, ruh gêno, malê xo ra ronano, embazanê xo ra vano, Mehmûdî ra vano, şima ewta vindê, vano ez şona. Ela veyn ên çî. Ey ostora xo nîşeno şono terh ver vindeno, hewnêno în kerdnî, tikî vindeno în daîşta yenî. În senîk daîşta yenî eno eşqey tira vanî la xeyr o ti ewtay, ti siwar to xeyr o? Vano willah ez zî eşqeya, ez gêrena. Mi 10 hebî şehîrî pêro malê jîn tira girot, qedîya sira hame ewta. Ez hame ewta mi ra vanî ki ewta de hewt hebî eşqey daha estî. Ey mi vato persaya kura do, va Kêjîn ewta wo. Madem ki mi vato Kêjîn ewta, ez hame ez û şima pîya ma şêrî xiznanê qiralî emşo bigî. Ey vano madem to 10 hebî qedênay, bê ma şêrî eno yolda so tama pêreşî. Vano ma şêrî. Enî rayîrî ser nanê, ruh îna vano kî, vano bo mi ra bo. Ma şêrî. Bin de vano ma erg kenên, ez şona zere, verê ez şona. Wexto ke ez şîya zere, yew tehlîke be, şima ra vana meyrê. Tehlîke nêbe, bêrê. Ê eno şono wêra newbeçî verdê, day newbeçîyan o kişeno, wêra verd erşimşiran rê erg kenenî binê dêşî ro, vano vindê verê ruh şono. Ruh dot xo bina keno, şono ay pol, vano bo mi ra bo, vano şima tek tek bêrê. Bêrê vano ewta, hazîne ewta, her kes yew ciwal dekê, eno polo binê ma akerdo, wêra û şêrê. Vano yew bêrê. Ê ayo xo tira keno, enî hema vecêno teber, serê jê vecêno teber, eno şimşêr fîneno bide milê jê dara keno. Vano wa yewna nêveynên. Vano yewna bêrê, vano ay ciwal girot şi, şima yewna bêrê. Yewna yeno mi şimşêr fîneno milê jê zî dara keno. Sira rey heme hewtina zî milê jîn dara keno. Dara keno, gîno goşanê jîn zî dara keno, dekeno tonika xo û yeno. Yeno xeber dekona şaristanî, vana yew mêrdimî heme hewt hebî eşqeyay kîştî, eşqeyay şî newbeçî kîştî û yew zî în kîşto. Ey niha vano qral, vano willahî, vano ê mi zî ewta yew vatişê mi esto. Vano mi vato kam în bikşo, ez keyna xo dana jîn. Vano eno mêrdim kam o, wa vecîyo bêro ewta, ez keyna xo dana bide. Ey ay zerra jê keyna jê esta, ay şono vano mi daw piro, ay vano mi daw piro, ay vano mi daw piro. Ey niha jîn çin o. Şima senî wa daw piro, senî wa bewlî beno, yew nêzano. Eno ruh bi hendê şono vano qiralêm, Allah umro derg bido to, vano mi daw piro, mi kîştî. To kîşto e, herhangî yew nîşanê to esto? Vano esto. Vano çi yo? Vano bo mi heme hewtina goşê jîn dara kerdî, vano goşê jîn anî kî çantê mi de. Çantê to de e, vecenî heqeta. Ey goşê jîn pa nêbî. Vano tamam lajê mi, vano mi bazarê mi esto, vano ez keyna xo dana to. Va mi yew vatiş vato, mi vato kam enî mêrdiman bikşo ez keyna xo dana bide. Vano ez keyna xo dana to. Eno vano tamam ez keyna to gêna, yalniz hema gurê mi esto, ez şona daşta ameya gêna. Vano tamam. Ey enî rayîr senen ha û ha wira şono yew şaristan, yew şaristano pîl û şonê xan, devanê xo ayrî dekenî, axur în cayna de qonuk benî. Ey serê sibay, ruh Mehmûd veyna Mehmûd, vano Mehmûd, vano bê ewta. Vano bo mi ra bo. Vano şo enî çar hebî altunan reyde yew dezgî ostor viraz wa zaf rind. Şo dezgicî het. Mehmûd şono çar hebî altunan dano, vano bo mi ra, ma rê yew dezge viraz wa zaf rind. Ey gêno dezgicî yew dezge virazeno dano bide, anî ruhî rê, ruh tira ewnêno, vano ney, vano eno nêbeno, vano şo, vano to rê çar hebî altunan bigî şo newe ra virazo. Çar hebî altunan beno, o daîma çar hebî altunan gilan dano Mehmûdî, vano bigî ber wa newe ra virazo. Ta 10 ray şono. Ey eno dezgecî hêdî eciz beno. Ruh Mehmûdî ra vano bo na ray hondesina. Vano ti şonî, o eciz beno, altunan gêno fîneno, çakîdê xo pay keno şono. Vano wexto ke o şi ti zî dima şo, şo, şo. O şi kura, kura ro şi zere, ti wêra berî ver vindi roş. Wêra de yew keyneke yena to ra vana, vana ti çî çikarey, ti ko vacî ez ewta da yew feqîr a, ti kurka xo bida mi ez şona. Vano ki a kurka xo da to, ti bigî bê hetê mi. Ana wa vano ana şo. Ey Mehmûd Gilan şon çar hebî altunan dan dezgecî, von ma rê yo dezge viraz, von wa rind bo. Von bo to 10 hebî berdin, berî ustayê mi qebul nêkerdî, von newe ra viraz. Dezgecî hêrs beno, altunan jê fîneno Mehmûd rî û çakîtê xo pay keno, dikan terk keno, rayîrî ser nano şono. Ey Mehmûd zî dima şono, ey Mehmûd nêbo. Ha uta ha wêra, ha uta ha wêra. O şono yew zerrê saray ro şono zerre, eno tebera vindeno roşeno, dîk roşeno û Mehmûd petleo ana rakueno. Rakueno, keynek yena, Mehmûd keynek nêvino. Serê sibay beno, ey Mehmûd yeno xan, ruh tira vano to seke? Vano wellah mi çî nêdî. To senî çî nêdî, nêdî? Vano ti rakewtî? Vano ez rakewta. Vano ha, vano eyro gilana ti şonî, vano feqet ti ra nêkuenî na ra. Ey tamam. Mehmûd serê sibay gilana şono, wêra berî ver roşeno, şew tarî bî, ortê şew bî, dî keynek amey, va ti çî çikarê ewtayî? Mehmûd vano wellahî, vano ez yew feqîr a, ez amey ewta. Vano ti çi wazenî? Vano kurka xo bide mi, ez şona. Kurka xo bida to, e, kurka xo dano bide, Mehmûd kurk gêno yeno dano ruh, vano wela mi kurk erda. To kurk erd? Vano tamam. Ey eno ruh kurka ja pay keno, zerrê şehir, şaristanî ra gêreno. Ey a kurke rê yew her kes nişno pay ku, milet vindena ê ra hewnîna. Ta xeber şona qiralî, vano wellahî yew merdim şehîr de gêreno, kurka keyna to pay kerda. Kurka keyna mi pay kerda, senî pay kerda? Vano veyndê wa bêro. Şonî zeftî şonî tewşenî gênî anî ruhî ra û vano to ena kurka keyna mi qey pay kerda? Vano keyna to nîya, ê min a. Yew jû ra yew heyra vano ê min a. Vano tu çi zanî keyna to ya? Vano keyna min a. Vano tu kurka keyna xo sasnenî? Vano sasnena. Ey vano ez siba ez dekena manê kurkan û tu tira boyn, tu kurka ja sasnenî? Vano sasnena. Ey vano wexto ke to nêsasna ti keyna xo danî mi? Vano ez keyna xo dana to. Feqet vano eke ez bisasna ez to kişena ha. Vano tamam, soz soz e. Eno tucar û kurkê di zabî şono dekeno manê kurkan û yeno. Ey qral dekeno manê kurkan, qral tira hewnêno, vano ena ya, vano ena nîya, vano ena ya, çarneno nêçarneno manê 10 hebî kurkan de a kurk nêsasneno. Vano wellah nêsasnena. Vano tu sozê xo ser o yî? Vano sozê xo ser o ya. Vano baba ez keyna xo dana to ber. Vano tamam, vano zaten ez bazirgan a. Keyna jî gêno û yeno embazanê xo xan ra gêno, dano bazirganê xo ray manenî agêrenî welatê xo. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî çî? Yenî cawo ke eşqay wêra bi, eşqay kîştî. Şono hetê ay qirale vano willa vano ma agêray. Vano ti cenîya mi bidî mi ez xo rê bena. Vano ho bigî şo. Dano bide a zî gêno wêra ra ha ewta, ha wêra, ha ewta. Yeno cawo ke îjda vecîyaynê keynekî werdê ay şaristanî şono qirale vano, vano ma agêray hamey. Vano eger ti keyna danê ez xo rê bena. Vano baba mi soz da, vana dana. Verê soz soz bi. Dano bide, rayîr maneno ha ewta, ha wêra, ha ewta, yenî înek, înek û tucarê korî vatê wêra de mevindê. Enî genî wêra de şonî terh ver babo, eger erzaq zab o, erzaq nêqedîno, genî erzaqî devan wenenî, sewbîna devê estî wenanî, zaf zaf gênanî. Nayê jîn têdima kuên devê jîn reng, reng, reng bazirgan û yenî. Bazirgan yeno, tucar vecêno tira, hewnêno vano, wellahî vano bazirgan yeno, bazirganê ma wo. Vano and malzeme, eno erzaq pêro senî wa erdo? Vano ez and meşhur bîya, vano mi ana wa nêerd. Vera şono, vano şima çiman ser ameyî, vano şima seke, and erzaq, and mal sen senî wa erd? Gênî anî ronanî, eno tira vano, vano tucarê mi, vano ruh tira vano. Vano ê mi zî yew mersela mi est ez to rî vana. Vano vaj, mersela to çi ya? Vano ez mersela xo to rî vaja, zaten ez şona. Vano vaj. Vano bonî mi ra bo. Vano to va kî însantê verê peran yena. Rehma Allay peran ser o ya. Başê peran ser o ya. Her şey pere nîyo. Vano to lajê xo ra vatê. Vano lajê to zî ay zî deke aqilê serê xo. Vano lajê to seke? Vano ez însan, vano ez yew ruh a. Vano zeka vinî bena. Vano ez ay mêrdimo ke bazar de çuwan reyde o kutênê, vano ez a. Vano lacê to hame wêra de, Ezmanê ay însanan a, ay çiwan a, binê ay çiwan a veta. Pere cêba xo ra vet da ay deyndaranê mi, vano mêrdimî tewîştî ez girota berda mezel kende. Ez dekerda defin kerda û vano agêra hame. Vano bütün însantîya xo kerd. Vano ez zî ay zimana, vano heqê yewî mi ser o nêmend. Vano çimkî vano mi heqê xo daynê, vano umrê mi nêvecîya. Vano Rebbil Alemîn canê ganê mi girot, vano wextê mi nêmende ke ez ay peran deynê xo bida. O vano gedê to girot deynê mi da, girot mezelê mi kend, ez defin kerda bi însantî, bi rehma Allay rê. O vano agêra hame. Vano ez zî ay zimana duşmîş bena, ev mi vatê mezarê xo de, berzax alemî de. Vano vatê ya Rebbî, ez ko senî wa enî mêrdimî rê yew başê bika. Vano Rebbil Alemîn qay duê mi qebûl bî, vano ez bîya ruh, vano ez ameya pazar, gedê to hame wêra, vano ez ameya. Vano ez ameya ewta, vano to ez qebûl kerda. Vano to ez qebûl kerda, vano to ez girota erşawita. Vano goş da. Vano to ma ra va kî meşêrî ay înî ser o mevindê. Vano ez şîya ay înî ser o vindeta. Vano lajê to va mevind, vano şîya vindeta. Vano çunkî ay înî ser o wexto ke to tucar bî, to malê xo berdê ya. Vano wêra di yew cenî, şima wêra rona yew cenî hamey va gedê mi veyşan ê. Vano no da şima, to zehîr bi, to we, bew çimê to wêra di kor bi ney la? Vano e. Ha. Vano ma seke, vano ez ya dima şîya, vano ay zehîro ke erdê daynê ma, eynî erd da ma zî. Vano mi girot zehîrê ja berd. A kure ra erd mi wêra di leqna, vano ya we ew gedanê xo merdî. Vano eno mal pêro ê ja mi girot erdo. Vano ma ayrîyete, vano bo hîrê hebî keynekî zî mi girot erdî. Vano keyneka ke ewilî mi erda, aya ke ma nihaydî bazirgan ma, ma şî wêra, mi kurk gedê to erşawit, kurk xo ra da hame, kurka cenêk. Vano a ê lajê to ya, lajê to sasino, veyn dano, vano eno cenîya to ya, ti marê xo birnenî. A bînê zî vano cawok ay şaristanok eşqey vecîyaynê, qiralî bîbî bela, milet sero kerdî, vano a keynek zî ê enî ay to het xeftîyon enî pîl a. Vano cawok îjda hamenê însan werdê, vano keynekî, vano besnê ser di ray keynekî hamenê werdê. Vano a keyna qiralî zî vano ê enî bînê ya. Vano dêmekî vano wextok rehm însantê kê di bibû se, Allah rehma xo kê keno. Vano lajê to zaf baş, vano ti zî însan î. Vano îşê mi şima rê qedîya. Rebbil Alemînî mi rê yardim ke, Homay pîlî mi rê yardim ke. Ez binê hewla şima di nêmenda. Aya ke îmkano mi kerd, mi gurê xo erde ca, mi şima rê hewlî ke. Mi malê şima rê wayîrî ke, mi gedê to zewjna, mi malê to rê wayîrî ke. Hadê xatir bê şima, ez yew tere şona, manê weşêd bê, weş bênê, hadê xatir bê şima. Xatir tira wazeno, hînî şono. Gelê Zazayan, ewta niha mi qedîya esta nika mi. Ez vana kî ziwanê xo rê wayîrê bikê. Yaw şima çirî bi ziwanê xo qal nêkenî? Şima çirî ziwanê xo yewna nêpersenî? Bewnî ma feqîrî, ziwanê ma qedêno, eyro ma estî, siba çinî ma. Gedê ma wexto ke ma çinê bî, ma qedey, gedê ma zî qedênî. Gedê ma çimkî zazakî qal nêkenî kî zazakî bonder bî. Însan estibê jê ziwanê jî ra. Ziwanê kê bibo kê estî, ziwanê kê çinî bo kê çinî. Ziwanê kê şerefê kê yo. Yew ziwan yew mîlet a. Yew ziwan yew helq o. Yew ziwan koyê kê yo, royê kê yo, erdê kê yo, herra kê ya, istarê kê yo. Bawkalê kê yo, dapîra kê ya. Wexto ke ay ziwan çinê bi, kê zî çin. Ez ewta xatir şima ra wazena, evana weş bê, manê weşêd bê, hadê xatir bê şima. Şima avûno bibê zî, wela kêfê mi yeno, dek şima avûno nêbên gilan şima zan. Hadê xatir bê şima.